everyone, nrao joto no taoh wo aini new vlog wo phai kaham khe phaiphi ou. Hing khe taoh wo khe chung girja thannglai nai, hing khe aini mphaiyong bai apa khe ba le thanngso ha, hing khe chung amung bai khe thanngso ya khou, hing khe aini mbi khe jai se ongpai ya khou. Hing khe taoh wo chung thanng ya khon skang sa intro video la ni hing ye rao wo bahcha mi se. Amung khe video la tong ou, bekhe la ha pho si ya, sa ma tulai mi tei pho poila wo pho la le la ha video abo se. Are, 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 are khe ro khe mi asta khe ma pho chaya sa ha. Hing khe taoh wo khe chung jai ongpai ha, hing khe thanng nai, thanngpai boro khe achoi song the pho sa ha nai, hing khe bo no kuai rao pho yaphaih nai ha na khe ya bo samo ma je bini bo ye kuai sa tui nang ri nai hing ye. So, nai tongnai ni video no tini yo kma khe kma suh nrao no bo video wo pah phnuh pai nai. Jang khe achoi no kuai tui nang ri nai, hing khe bo khe chini nouh ni tuimo ma, hing khe ro bosta tong ye se phraing yo na khe. Kuai thang chánai dol strong tha mi, hing khe chini thing yo khe kuai thang rao pho kroi khe ba. Kuai mphang le bangma abo se, jang khoh bai khe ma ma to kuai hamya sa hi. Jang kuai mphang sroh, utola rao pho kuai mphang sroh abo se kuai bthai thai ya sa, ham pho hamya. Khe chung baihkhouh na ha, hai si. Hing khe bitre time pho samo ma, jai ongpai ya khou. Bung khe kleh ti, je thing pho kleh. Hing khe footpath khe bo thanng ya, bung khe je thing meeting thanngnai pho kleh nai sa ha, suh khe kleh, brouh kleh ha na khe. Hing khe taoh khe chung hinglai gra nai, girja pai ye se ang direct video khe nai ha. So nai tong di aini video no pai ya ha ni. Asuh khe klom mi khai khu kheng thanngmai ya. Betha khe tong mi sa ha. Apa amung bai video la phai mi sing koi koha chuh rao khe se la phai khna. Asa kubi khe camera pho tui ha te kui ri ri khe. Mang se nai ga de. Camera pho tui rung yamo. Mphoh ba tui rung nai ha ta buju kroi khe kui ri ri khe tui khau se. Taoh wo khe girja no souhphai ye, sraha chu ye bahcha ha, chu mi means muhtri thanng ya. Hing khe tui phai tongmo, tui yachoh la ruh ha, suh din tui, 3 days, ang je souhphaimo ni 3 days kaha je tui mai ruh ya ongmo ma. Mane tui phai ya ha na khe asuh khe ma hing nai current hamya pho, kma pho ong tong na thing yo, taoh khe le finally bo Sintex thaiha plung khe overflow khe mai ruh ha, taoh wo khe bo no toilet wo hoih nai. Jang kho bai khe toilet hoih naima. Hing khe ro kaisoi nai. Akhe kaisoi ha. Kaisoi khe bo khe direct toilet wo souh nai ha le. Klom mi kutai kota chumai ya. Asuh khe klom ha. Satong ha. Arpho tini le ya ni di khe so le tong ya, ya bo jobri betha khe tong ha na khe satong. Ang pai bai khe ja ro ong ha. Ro khe toilet tui lamo mana khe. Obo khe chini toilet ni chappal. No keha mani phnuh nai. Bo nuh ha. Boro keha the tong ou. Bo khe bale Jal Jeevan Mission Har Ghar Jal hing ska. Hing khe ro kma hala hing khe, chung bo le mai khamung, arpho within 2 days bai se bo machine spoil tha. Hing khe spoil tha khe chung joi rang sasa khe khanglai ye bo no uchih snam ri ha, snam ri pai pore khe uchih nosto ongphi ha, hing khe current rao kayang ha, wire rao kma kma ong mi hing ye, onek problem. It's already 2 months je bo nosto mo snam mai ya kho. Tui asuh khe crisis ong ha, mane khua wo thanng tui ma ku ha, hing khe tui nuhnai pho kroi, hakcha hakcha zaga thanng ye ma kho ha. 15 minute nung bo no operate khe hang khe kham bahai thanng na khe, hing khe chung bo no long khe operate khe mai ya. Hing khe kmang thanng hing khe phraing kau pho kha le bo nosto ongphi thanng ha uchih. Hing khe taoh khe je ni se snam mai ya kho ni, hing khe chung ro ni pho tui luhsa mai ya, tui mai ya, hing khe jang taoh wo chung taoh wo tui mai tongmo khe ba le o jang, line bai ye, hing khe aro ni mai tong mi, hing khe bo pho ang je no souhphaimo ni tui jat hoih ya mphi ye, tui mai ya mphi ye, after 3 days tini yo khe finally tui mai ha. Hing khe Sintex pho full khe mai ha, hub taoh le asuh so kosto ong si ya. Ma hing khe, tui kudai pho easy nai ha, are khe chung khua wo thanng tui ma ku, khua pho nuh le nuh samo no, arpho ang nrao no phnuh nai, brekhe tong khua, watoi phai hang khe pura tui snuh khe thanng na kabo pho. Hing khe ang nrao no phnuh nai, chini Sintex kmang tong ha hing khe. Akhe se Sintex khau ye tui lai tong ha. Bo Sintex rao pho expire ong khna, baluh ha liquid betha khe hing khe Sintex pho khau ye no leak tong ha hing khe bo no ma khe nai hing khe tosa saban la ye ma the nai. Ha, chung tui laruhmo bo khe ring well ni tui la mi, ring well khe uro tong ou, ang nrao no khna bo phnuh nai, aro wo ring well tong ou, aro ni tui khau sam. Ni phaing yo chung asuh kosto khe toi khomo ma, taoh khe toi phai mi yachaoh thai kroi tha, chini thing yo manoi pai tha bo ye. Hing khe je yachaoh mai sni le yachaoh ha, jang pho overflow tong ha, taoh khe toi pho mangna ha tong ha. Bitre khe mai houhkhoi thanng mi mai chá mi, hing khe taoh khe bini bo ye chicken chá khe nma, chung chápai ya bara, bung saja chánai hing ye, tuimo ma abo tuinang ri nai. Chicken, chicken, chicken. Where is chicken? Where is chicken? Here is chicken. So, chicken tong ou, only phoingha chou. Bo phoingha se bung tibidi, tibidi, tibidi se tong. Ma Minu, si. Minu pho mai houhkhoi mi saing tong ja ha. Minu ni bo ye khe chánma tong ou. Abo se Minu rao bo ye hing paimungma se brouh rao se sroh chánma chá ou. Daddy, phoingha chou stung si ble. Jang bitre khe nkring thaoh ya ni, hing khe ang khe nkring best mi o ye bo ang no nkring chári nai hing mi. Hing khe abo bini bodla bung no bahaing ri ha. Taoh khe bo chini Sintex khaumo nai di hi. Sabon bai thai ye chai khe ha, hing khe tre lih nsi ya na khe bo. Chung jang sahka phai ye kma mai hang khe thaichu kraimo ma. Ang phung ya thaiha mai nang ou, taoh khe amung thaiha mai ou, bo kaham de hamya ang no. Ha? Kaham de? Hamya de bo? Ongko nai gana? Hamya sle khe. Bong ha thaichu mphang, thaichu bo. O, thaichu pouh se phi tong ble. Ongko amung nini bo risa hih gadi. Jang tong ou thaichu mphang, abo se thaichu khe bthai ja nuh ya nai tin si nuh tong kama khe naisa tong ou na khe, hing khe thaichu ma chánai ya chung. Taklai wo le ajang gosram na khe, aini sasural o. Thaichu thai ha pho thai ya, ongphi ye, mukcha ma chá phi ya, hing khe thaichu pho pai ma chá ha. Hing khe jang ro wo khe thaichu thai thai tang tong ou, hing khe ajang thai khon skang bo thaichu pai ri nang nai. Chánai. Thai klomo ro le, taklai le thaichu ma ba ha ta, thai ya ha ta. Mane ajang ching kho na khe. Thaichu onek kom pai se ma chá si ou. Skang pho le elamo thaichu pho chápai mi ya sa po, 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 po krai se chao ma khui ou na khe. But this time wo khe thaichu se mai ya, thaichu se kroi. Hing khe chung tong ha ang thanai ya rao pho achar snam ou, hing khe this time pho achar rao snam nai, hing khe tre thaichu rao phaing laruh nai hing chungmo se. Ntui ni. Pai se ma chá ou hing khe abo snam ma le hakcha ma sa ha. Jang wo khe toi overflow tong ha, bo chini bo manoi state se hing khe, hing khe toi rimo, taoh khe gonta, gonta tong ha, taoh pho mthaoh yag ya khona khe. Aini bikma khe tong khe ang nrao no phnuh nai, tini taoh saja ma thik thak ma khe tong bung khe. Bung ba chá khe ba, bini samung ma khe ha na khe. Abo chámo ni samung khe kma ma khe hing khe. Ei, hure, hure. Gabla thaiha mai chápai khe ba. Thik khe chá mi. Mai se mi ya, mai chá mi sei. Tale hudi kaham khe phuih ma khe hudi. Brang khe chápai pho manoi hu ya. Sle. Ta khathoi di bini kau le. Sle ya. Ang sroh no manoi le hu. Bung le chu sroh chu se tong ou. Tini bo ha khe chaya ni, chaya means muithong kai ye achaya na khe. Hing khe among chung bekhe muithong kai hing khe ang nrao no phnuh nai. De, nai di hi. Bodei khe, bodei khe ma red wo se muithong kai ou na khe. Ha chaya bo ye ha wang khe mtui ni ha tui misi ya ro ni wo kai ou. Hing khe bong chini ha nai di bre ong tong hi. Pelthong. Ha. Abo dei tong na khe. Are khe pelthong tong. Hing khe bodei ma zaga rao wo mtui mui achai nai hala. Suh pho achai ya sa ha muithong le. Ma khe tongnai si ya, sa chánima chagra no, abo chánima khe ro fridge ni sing yo tong ou. Hing khe nrao no phnuhpaimo ma chánima se. Abo chánima khe sa chá ya. Doi. Chini moi souhphai ha apa, thanng ye. Cheh ka mi de? A rom la hing mi, bong ha chini a nrao no phnuh nai, back camera bai. Rom tibimo ma, tilpua, te de kma kma phi bo. Ane ang sning ya. Hing khe jang minu song khe brang ni favorite moi khe ba le a na khe, hing khe brang khe a chan chumi tong khe saingpai tong ha. Brang bo ye pho tongnai a bsa steh steh khe nima. Wow, wow, wow. Brang khe sra khe. Nai di, brang bai khe cha. Bai khe cha. Ajo ging sami. Bai khe tongma ha. Choma ha, mai ha brang. Chari, chari, chari. Chari, chari, chari. Asorai. Tao khe chung aro snam le ganai, sla le ya nai, bung bo ye video lamai ya nai. Klom mi ma. Amo asorai rong tongmo krai ye negre bo bilai bai chani ya mi. Phadar na phadar. Ale tingle. Khe chanai. Borok snam sung kama khe salang olang khe tongmai ya. Mui kren bok de. Nai kom, o chakma rok kama khe sung char mai ya. Athuh mo. No ya de. Ane athuh le thole thok ya pho. No ya, no ya de. New York wo, ani brightness kom khe tui mi se, New York wo, New York wo. Athuh sroh bo khe. Bori ma athuh khe, yao hang khe chok chok thao na khe. Jang khe amsa steh rong ha. Jang khe akto ro, Tripura ro, ya Tripura tormo. Yopha khoha, khoha khograo. Taoh khe a snam pai droi, hing khe yak rao bai na man tong ou. Hing khe ro no aini video mthoh nai ha, kma hingmo le slah si ya, hing khe taoh khe aro yagra nai, aro sungra nai, abo ong bo ye. Jodi se nang aini video no naithoh hang khe like ri di, subscribe khe di, hing khe tapok di do bell icon no se man bo ye. Nrao joto bai malai phi nai taoh khe phai ni new vlog wo.